Шудорганэ шумпотэме, кырӟа-вера шулдыр гурем буйгад сюлэме. Та кырӟанэн Можгаысь нылъёс «Элькуновидение» ӵошатсконэ пыриськыны дасясько. Кырӟан вордӥськем музъем сярысь. Гурзэ гожтӥз Ольга Матвеева, коллективысь одӥгез кырӟась. Нимысьтыз «Элькуновиденилы» дасяз. Яратон сярысь трос кырӟанъёс, шуэ со. Тросгес мед луысалзы атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатӥсь кырӟанъёс. Потэ возьматэме районлэсь но быдэс Удмуртиялэсь шулдыр интыоссэ возьматэме со кырӟанэн. Малпасько, та кырӟан милемыз поттоз азинлыке. Нош Ирина удмурт кылэз уг тоды, соин солы выль кырӟанысь куд-ог кылъёс секытэн сётӥсько. Но со тырше, удмурт кырӟанъёс сюлме пырымонэсь, кужмоесь, шуэ Ирина. Прежде чем разучивать песню, я всегда спрашиваю, о чём, как бы, и сама я тексты читаю и что-то понимаю, что-то, если не понимаю, то спрашиваю, потому что бывают такие слова, которые я не могу пропеть, но со стараниями и благодаря девчонкам я это, у меня получается. Пожо кадь италмас кадь, тулыс куазь кадь та нылмы, паймемын ведь, мальдэмын ведь. Али нылашъёслэн репетициоссы ортчо. Можга ёросын соосты «Дыдыкай трио» шуыса тодо. «Элькуновидение» но таӵе ик нимен потозы. Можга ёрос но кар кык арзэ ини та конкурсын вормисьёс вал. Соин туэ но бере кылёно ӧвӧл. Азьвылъёсаз пиосъёслэн коллективъёссы вормылӥзы. Нылъёслы та ласянь секытгес луоз ке но, соос уг кышкало, вань юрттӥсьёссы но. Районамы пиосты туж зол ярато. Вечергъёс милемлы тоже, тани али мынӥськом ке, соос милемыз юртто, поддерживать то. Соос марысь мар, дак валэктон сёто ини, кызьыгес, кыӵе кырӟангес кулэ, кызьыгес маин. Ну, малпаськом, быгатом. «Элькуновидение» ӵошатскон ортчоз куинь этапен. Нырысетӥяз быръёзы кужмооссэ 12 коллективъёсты. Ӵапак соос 19-тӥ коньывуонэ «Аксион» культура дворецлэн сцена вылаз вожвылъяськозы. Шуркынмон толэзьлэн кутсконаз «Мынам Удмуртие» телеканалын меӵак эфирын со коллективъёс пӧлысь вормисьёссэ быръёзы, СМС пыр куара сётыса. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.